Libandla liyimphi lencoba emandla ebumnyama. Libandla lingumbuso lonemandla, likhetfwe nguNkulunkulu kute abuse ngalo emhlabeni. Libandla nguPlan A waNkulunkulu wekuphilisa umhlaba ngalokuphelele. Kute liplani B. Emabandla lamanengi namuhla ayehluleka kutimanyanisa nelibandla laKhristu lakudzala, pheceleti i-Ecclesia. Ngalo kunjalo, emakholwa lamanyenti ayehluleka kutimanyanisa nemgomo wakucala waKhristu kubafundzi wekutsi abakhe bafundzi. Ngoba lomgomo wekwakha bafundzi yingcikitsi yemsebenti welibandla, indlela leyodvwa leyaniketwa nguKhristu kuletsa umbuso waNkulunkulu emhlabeni wetfu lowonakele. Kwakha bafundzi kucala ngaphandle kweluphahla lwelisontfo, emsebentini, emmangweni nasetikolweni ngulapho kucala khona. Sisasondzela kuKhristu, sifundza kutsi siyakhula sisakhulisa labanye. Sisaphilela labanye, sibasita ekukhuleni kuKhristu, natsi sifananiswa naye. Insha nayo inikiwe lomsebenti wekwakha bafundzi, kani ivame kunganakwa kulokuthunywa lokukhulu. Naloku labanengi bangabata ngendzima ledlalwa bantfwana kulomgomo waKhristu wekwakha bafundzi, lucwaningo lutsi bantfwana nensha banemandla, bayimphi yetiveni, lokuyintfo ebandleni ledzinga kunakekelwa. Alikho lelinye liplani. Leso simemo kuwo wonke umuntfu ebandleni laKhristu, kusukela kuloneminyaka le-11 kuya etulu, kutsi angatiphileli kepha aphilele nalabanye. Simemo sekuba ngumnakekeli wemnakenu nekuletsa umbuso waNkulunkulu emndenini wakho, emmangweni naseveni lonkhe ngekwakha balandzeli.